Muli bwanji? Muli bwanji konse kumene mukundimvera mu chigawo chimenechi cha kumasana lero lino pa 24 April? Ndilandireni konse kumene mukundimvera. Choyambirira, ndikupatsani moni kuno ku bwalo la Ayao National. Ndabweranso ine Brother Salo kuzakumbusana ziwiri zitatu komanso kuzalankhula zimene zili pa ground, kuzalankhula choona chenicheni chimene chikutipangisa lero lino mpaka lero lino kuti dziko la Malawi lizikhala m'mavuto, tizikhala wovutika mpaka lero lino. Chimene chikutipangisacho ndi chimenenso chikundipangisa ine Brother Salo kuti ndizikhala ndikupezeka ndikupereka mauthenga osiyanasiyana, pooperanso kuti chimenecho chikhozanso kuchitika, chifukwa mwambi uja amanena kuti mphechepe, amati mphechepeche mwa njovu samadusa kawiri. Mwambi uja ndi wakalekale. Lero lino mwambi wa lero ndiwonena kuti mphini yobwereza imawawa, imawala, komanso kulawiralawira kumunda, munda umatha mwansanga, right? Pamene chimene ndikutanthauza ndi chakuti lero lino mwambi wa lero ndiwonena kuti mphechepeche mwa njovu ndimofunika kumadusa kawiri, chifukwa umakhala usanamalize. Ukadusa koyamba kaja, umaona ngati mwina umangolota kuti, "Hey, mwina ndinangodusamo, mwina tingoyesa ulendo winawo ndikaonese bwinobwino kuti kodi mphechepeche mwa njovu muja muli chani," right? Ndiye mwambi umene uja sumagwira ntchito lero, unkagwira ntchito kale. Chabwino, ndiloleni lero kuti ndiyankhulepo nkhani yabwino kwambiri, nkhani yokoma kwambiri imene ndikufuna ndadziwise Amalawi komanso ndakupuse, including ine Brother Salo. Vuto limene lilipo ife Amalawi ndi lakuti timaona pamene tagwera, timayiwala pamene tapunthwira, kuti tapunthwa pati. Ndi ife milandu yathu pobwera, mlandu wathu wa ife umabwera pamalo pamene tagwera. Anu wake nyumba ija nkumapasa mlandu kuti, "Iyayi, inu timatiphera munthu, munthu wafera pakwanu." Komatu munthuyo waomberedwa uko kwa makerwani, ndiye amathamanga nkugwera pano. Chimodzimodzinso apolisi amabwera nkuzatenga pamene pachapo magazi, akuti kuyezayeza kuti malo awa anachitikira ngozi, ngoma ngozi inaomberedwa kutali kwambiri. Kumvetsa chisoni. Lero ndabwera kuzalankhula ndi apurezidenti Achakwera, aprofesa Peter Mutharika, Abakili Muluzi, kuli mashehe, mabusa, manesi, madokotala, akabanza, ogulitsa mizimbe, azimayi amasaluni, azibambo ometa, Anyamata ocheka matabwa, asozi, alimi, anyamata ojiya, wina aliyense amene ali m'Malawi, uthenga wangawo umpeze pamene alipo. Ndikuyankhula ndinu amene muli mu ofesi, adokotala, aphunzitsi, komanso ndikuyankhula ndinu ophunzira, Uthenga uwu ndi wanu, ukupezeni lero inuyo. Nangati muli m'Malawi, kaya muli ku America, kaya muli ku South Africa, kaya muli ku Mozambique, ku Mogadishu, ku Kenya, Uthenga uwu ukupezeni. Uthenga uwu ndisanayambe kukupereka, ndili ndi funso kwa inu. Kodi inuyo mmazitcha kuti ndinu Mmalawi? Ndikuyankhula ndi inuyotu, Apita Mutharika, Achakwera, kaya ndinuyo aphungu aku Nyumba ya Malamulo, ndinu anduna, ashehe, mmene ndayankhulira muja, inuyo mukuti ndinu Mmalawi. Are you serious kuti ndinu Mmalawidi? Aprofesa, Abakili Muluzi, Achakwera, anduna, a MP, ashehe, abusa, amfumu, ndinudi Mmalawi? Chabwino. Nangati muli m'Malawi, ndi chiyani chimene mukupanga chosonyeza kuti ndinu Mmalawidi, kuti Mmalawiyo mmamukonda? Kapena ndinu Mmalawi, Mmalawi simmamukonda? Muli mbali iti? Chabwino, nangati muli gulu lakuti inu ndinu Malawi, Malawi mmamukonda, ndi chiyani chimene mukupanga chothandiza Malawi, choti inuyo nkumazimenya pamtima kuti ndinu Malawi panopo ndi mmene Malawiyo alili? Kaya muli ku Joni, kaya muli ku Malawi konko, kaya muli ku America, ndi chiyani chimene inuyo mukupanga pakali panopo chotanthauza kuti ndinu Malawi, chommamukonda kapena chomuwombola Malawi muzichitetezo zanu? Kapena ndinu Mmalawi kamba kuti munabadwira ku Malawi, koma zochitika za ku Malawi sizikumakukhuzani? Chabwino, nangati zimakukhuzani, ndi chiyani chimene mukupanga pakali panopo pophula dziko la Malawi kapena poonesa chidwi kuti dziko la Malawi lichoke m'mavuto amene ali tili nawowa? Chifukwa inuyo nangati muli Malawi, ndinudi Mmalawi, ndikukhulupirira kuti munavota. Kuvota kwanu kunapangisa dziko la Malawi kuti lipeze mavuto. Sindinu amene munavota kuti MCP ilowe mboma? Lero lino nangati mavutowo alipo, kodi ndi ndani amene angachose mavuto amene wawa? Ndinuyo amene munavota, ndinuyo amene mukuti Mmalawi, amene mayikonda Malawi, chifukwa munkavota pokonda Malawi, pofuna kuti Malawi akhale pabwino. Lero lino Malawi sali pabwino. Mukupanga chani chimene chotanthauza kuti ndinu Mmalawi, chofunikanso kuti Malawi uja akhale pabwino? 0 pa 100. Koma inu ndi amene munalipangisa dziko la Malawi kuti lipeze mavuto nkuvotera MCP. Lero tili mmavuto. Nanga lero chikuvuta ndi chani kuti inuyo mupange kenakake kuti Malawi uyu timuwombole? Chikuvuta ndi chani? Vuto lanu inuyo, ndikuyankhula ndi abusa, ashehe, vuto lanu ndi chani? Ndiye mumati ndinu Malawi, mmayikonda Malawi, mukunama anthu inu. Machitidwe ndi mayankhulidwe anu akusonyeza kuti ndinuyo Mmalawi munangogweramo, koma si ndinu Amalawi, chifukwa mukanakhala inuyo Amalawi, lero lino sibwezi panopo tikulankhula kuti Achakwera ali pa mpando mpaka lero. Lero lino bwezi panopo si dziko la Malawi kuvutika mpaka lero. Mukanapanga china chake chotanthauza kuti ndinu Malawi. Koma kumvetsa chisoni, m'malo moti mupange chothandiza kuti Malawi uja afike pabwino, inu nokha ndi amene mukumakolezera moto kuti Malawi, Chakwera azingopitira pa utsogoleri, azingovutika Malawiyo. Anthu akuzipha kunjako. Mukudziwa kuti kuzipha kwa anthu inuyo muli momo? Abusa, ashehe, mnyamata osewera mpira, azisuzo, mukudziwa kuti muli momo? Kumvetsa chisoni, pakutuluka anthu osiyanasiyana amene afuna kuthandiza Malawi kuti Malawi afike, asinthe, Achakwera achoke pa mpando. Ndiye kumvetsa chisoni, pali anthu ena amene akupereka moto kwa Achakwera kuti dziko likuyenda bwino, koma kumati Amalawi. Iziti ndinu Amalawi kapena maforeigner? Ndike apo mothamanga kwambiri. Ndikufuna ndiyankhule nkhani imene ndakapangira audioyi. Audio iyi ndapangira kukukumbusani inuyo Amalawi kuti mukudziwa pamene tinapunthwira ifeyo kuti tipeze mavutowa, kapena mukungoona pamene tagwera pa Achakwera pokhapa? Podi Achakwera atu anachita kuwapasira mpholopolo. Anapasira mpholopolo ndinda? Ndikufuna ndikuwuzeni lero pano pa dziko la Malawi kunena kuti chisankho cha 2018 kaya 2019 chitachitika, nkupeza kuti chisankho chichabedwa. Kodi chisankho chitabedwa chimachitika ndi chani? Chimabwereranso kuponya, sichoncho? Kuti ee. Nanga chisankho chinabwerera kuponya? Mukamaona inuyo, chisankho chinabwerera kuponya kapena chisankho anaberanso? Kodi pakati pa chisankho choyamba ndi chachiwiri chimene chidabedwa ndi chiti? Nanga ndinu Amalawi komanso mayang'ana patali, chisankho chimene chinabedwa ndi chachiwiri chimene Achakwera akulamulira lero. Chifukwa Achakwera, tingopanga chonchi, Achakwera anapita ku khoti kuti chisankho awabera. Atawabera chisankho Achakwera, chinachitika ndi cha akhoti analamula kuti cha masankho atani? Aponyedwe set. Nangano vuto ndi chani? Kunabwera 20 50 plus 1. 50 plus 1 anabwera chifukwa chiyani? Achakwerawo atawina, bwanji samasiya mommuja mmene zinalili muja? Achakwera ayime payokha, a DPP pawokha, ena pawokha, ena pawokha, kuti iwo anaberadi akuti awine. Ndi chifukwa chani apanga 50 plus 1, zimene zikusonyeza kuti chisankho sichinaberedwe choyambirira, koma chisankho chachiwiri chinaberedwa? Koma kamba ka Arthur Peter Mutharika kupeza mtima, lero lino ti ubwino wa Peter Mutharika uja wationa waononga Malawi. Chifukwa Arthur Peter Mutharika, zimene zikuoneka panopo, bwera akanapanga matukutuku ndi mmene zilili pakali panopo, mmene zikuonekera ine, kuganiza kwa ine ndekha ndi kumbwambwana kwa ineko. Ndikuona bola Peter Mutharika kanapanga matukutuku, mwina zikanachitika pompacha, kanachitika chipwirikiti, zikanatha, kazikanachitika chani, whatever. Koma ndi mmene zilili, mmene akuziphera anthumu, zikusiyana pati ndi kukhala kwa Peter Mutharika osayankhula chilichonse kapena kusapita ku court nawonso kuti awabela? Chifukwa sizingatheke ndikumenyana ndi mzanga nde one by one, ndiyende kuja kuti ine ndabela, chabwino, tiyambirenso. Ndiye kuyambira kuja amene atenga bambo ake, ine ndikhale ndekha, ndizotheka zimenezozo? Kumeneko ndikuyambira kapena ndi chani chimene chinachitika? Amalawi, this is the Brother Salo, chizukulu cha Pias, all the way from Mangochi. Ndimakunyadira amene mmandimvera kwambiri komanso amene mmamvera ma audio anga. Mupitirize kumvera ma audio anga. Ine ndi mnyamata wa fundo amene ndimapereka fundo pa social media, ndiponso ndimadziwa kuti ndikamalankhula pali anthu ena amene amasangalala, komanso ena amandilowera ku inbox kundiyamikira, komanso ena amabwera kuzandiuza malo akuti simunayankhule bwino, ndikuyamikireni. Musasiye mtima umenewo. Ndikupitiriza ulendo, ndikunena kuti dziko la Malawi lero lino nanga tili pamavuto kwambiri. Ife Amalawi nanga tikufuna tithane ndi mavuto. Ndisanafike pamenepo, ndipange make kaye, tiyime ndime imeneyo. Ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti 2025, inuyo Amalawi, mufune musafune, ndi mmene mulilimu, ndi mmene mwakhaliramo, MCP so ikulowa mboma. Mufune musafune, 2025, ndi mmene mwakhalira chete Amalawimu, ndi mmene muli ndwii inuyo amfumu, inuyo ashehe, mmene muli ndwii inuyo a minister, a MP, inuyo akaswiri omenya mpira, mmene muli ndwii, mwangokhala mchonchi osapanga kalikonse, don't do nothing, basi mwakhala poti ndinu Malawi, MCP kulowanso mboma, mufune musafune. Ndikuyankhula izi chifukwa chiyani? Kodi MCP kuti ilowe mboma chinachitika ndi chani? Idabela mavoti through majaji, 50 plus 1, robbery with washing, kutibera ife Amalawi. Sanabera a Peter Mutharikatu. Majaji anatibera ife Amalawi. Ife ndiye timati chisankho anabera a Peter Mutharika. Iyayi, kodi lero pano amene akuvutika ndi ndani? Amene akunena kuti a Peter Mutharika ayimirenso ndi ndani? Ndi Amalawi. Nanga bwanji osasiya a Peter Mutharika poti anabera chisankho? Osasiya bwanji? Lero nditi kufuna a Peter Mutharika abwerere. Anabera a Peter Mutharika, anatibera ife amene tikumva kupweteka. Ndi ife amene tinaberedwa tikupangapo chani? Ndi chifukwa chiyani ife amene tinaberedwa sitikufuna kuti kubako atauze kuti ife munatibera, tikufuna kuti inu munaba, musiye udindo chifukwa ndi wakuba? Chifukwa chani sitikupanga zimenezozo? Takhala tili ndwii. Mapeto ake tikulimbana ndi anthu amene ali wozindikira, akina Boni Kalindo, akina Munlo, akina Bile ba, akina ndani, akina Bile Banda, akina Richard Mphepo, kulimbana nawo amene achawo, mwamva? Koma anthu ali ozindikira, ife tinamala ndi wambwambwana. Ife amala 12 million amene tachuluka, ife ndi wambwambwana, timaganiza mozungulira mutu. Ndikuyankhula zifukwa chiyani? Ife tikanakhala amala ndi ozindikira, bwezi anthu amene tikuwasatira pansewo, bwezi lero ma demo sakuvuta. Inuyo amene muli ndalama, inuyo mafumu, inuyo mashehe, ena muli ndi ndalama, ndi mamiliyoni anu, bwezi mukungotenga ndalama zija kupereka akuluakulu ma demo a dziko, kuti ifenso tikuvomereza ngati mashehe, ife ngati mabusa, anthu amene akuvutikira kumuziko, ife ngati anthu omenya mpira, ife ngati ma musicians akina Mulaka Maliro, ife ngati akina Bile akuti nani, Bile Banda, akina Bile Kaunda, tikunena kuti ifeyo zoona adi dziko likuvutika, aka tiyeni ma demo a dziko, achakwera siye pansi udindo chifukwa sanabera a Peter Mutharika, anatibera ife Amalawi. Kodi pano akuvutika ndi ndani? Ndi Amalawi. Nanga ife tikupanga cha chochotsa Peter Mutharika? Mapeto ake ifeyo anthu mamiujiza, kuti oyimba, anthu aluso omenya mpira, anthu ena azisuzo, mukulimbikitsa kuti a Peter Mutharika, achakwera azikhala pa udindo. Kodi simukudziwa kuti mukupanga share kuyipa kwa Achakwera ndi inu? Mudziwe kuti dziko lamene anga tili kuvutika sachakweratu, ndi inu. Inuyo amene mwangokhala chete, ma politician, inuyo amene mwangokhala chete, mabusa, mashehe, anthu omenya mpira, akaswiri opanga zisuzo, aphunzitsi, madokotala, dziko lamene anga tili kuvutika, muzipange blame inu nokha. Mukupangapo chani pobweretsa dziko la Malawi pa mtendere, kapena pobweretsa mtendere umene Achakwera anatibera, kapena kuba kumene anatibera Achakwera? Lero ndiye mukuona ngati anabera afa Peter Mutharika. Sanabera afa Peter Mutharika, anatibera ife amene tikuvutika lero lino. Tipange bwanji? Ndikuyankhula izi mmene ndayankhula poyamba muja kuti chisankho chitalephereka, zimene zikanayenera, a MCP ayime pa yokha, UTM ime pa yokha, a Joyce Banda ndani ayime pa yokha, aponyenso chisankho. Sipakanabwera kuti 50 plus 1, chisankho chobwereza, iyayi. 50 plus 1 ikanayamba chisankho choyamba. Mwandimvetsa? Amene mapulani a MCP. Ndiye ife Amalawi lero ndikufuna ndilengeze pano, pali njira zingapo zimene tingapange kuti Malawi abwerere pa mtendere. Koma tikapanda kupanga zimenezozo, MCP kulowa mboma 2025, tifune tisafune. Chifukwa MCP ili ndi mapulani mmene amayankhula Boni Kalindo, ili ndi mapulani opsa kwambiri. Ndiponso mapulani amene ali ndi MCP, ikulowa mboma 2025. Ife eni wake Amalawi amene akutibera naka sitikuzindikira. Ndiponso tikamayankhula ma audio, tisamayankhula kuti inu a opposition muchenjera, akuberaninso. Ni iyayi, ine ndikunena kuti ife Amalawi tichenjere, atiberanso kachiwiri Chakwera. Ma MP, nduna atiberanso ife Amalawi. Kutibera kwa ife ndikumene tikuluzako, tikulephera kugula fertilizer mpaka pano anthu ma 3000, ma 4000. Boma laba kuba kuposa pamene popo. Kutibera kwa ife ndikumene kudula katundu lero anthu angozipha. Ndiye kutibera kwa ifetu. Aprofesa akuvutika, tikuvutika ndife. Ndiye mukuti bwanji? Ndiye ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti akuluakulu, nkhani ili pano, nangati tikufuna ife mtendere, tiye tione kumene tinapunthwira. Ndikuti tiyambe kulimbana ndi majaji. Jaji wina aliyense amene ankagwira ntchito imene nthawi imene ichayo, amene anapangisa kuti dziko la Malawi lifike pa 50 plus 1, amene anapangisa kuti aChakwera awine, jaji amene asowe, musayang'ana nkhope. Majaji amene wasowa, kwapeza galimoto kwaotchera. Chifukwa ife nangati sitikulimbana ndi majaji, wallahi ndikulumbira ine, aChakwera alamuliraso. Komanso wallahi ndikulumbira kuti dziko la Malawi silidzakhala pa mtendere, chifukwa majaji anthu anda oyipa. Majaji ndi oyipa kwambiri. Lero tu pulani ina ndi imene ayambayi, pulani ina ndi iyi imene akuyamba apapayi. Anthu Amalawi tonse tikugwirizana kuti dziko ndi mmene lilili, palibe president amene angabwerese mtendere kuposa apa Peter Mutharika. Amalawi wonse, kumpoto, kumwera, anthu akugwirizana zimene zonse. Mukuwaona anyamata zimene akupanga, mukuwaona akina Mchacha, Adausi, Adankhumwe, Ansonda, mukuwaona zimene akupanga. Apitatu ku khoti kukalimbana ndi apita Mutharika amene tikufuna dziko latibweresere pa mtendere. Akhoti apanga cha awalolatu Anchacha kuti akhale azisokoneza. Anchacha awapasatu njira pomwe ena a UDF ankapita komweko, ankauza nkhani iyi muzikakapena kuti kuchipani konko. Ndi chifukwa chani Anchacha lero awauza kuti atenge injunction, azikhala amene because of injunction? Ndi pamene tikunena kuti majaji watifuna tiwa awawa, majaji asowe. Ife nanga tikufuna chilungamo, majaji tawotchera magalimoto, ndiponso tamenye majaji, makhoti tiwotche moto. Ndiponso ine ndikufuna kulamula panopo, komanso ndikupempha kwa Malawi aliyense, nanga tikufuna mtendere, tiye tikawotche makhoti choyambirira. Majaji, wamkulu wa majaji asowe basi, amene apeze mavuto, kaya makidnap, kaya kwawotchera magalimoto, asowe. Anthu amene wanda anthu oyipa kwambiri. Ife amene nanga tikuvutika, amene nanga takungozimangirira, amene nanga telo akungophedwa, mabizinesi asowa, no cash, kulibe Malawi, kulibe ndalama zosintha zakunja kamba ka majaji. Lero mwamva zimene akamba, akuti majaji azikhala ndalama manyumba odula, anthu akukhala kumuzi akudya therere, kumangomwa therere, kusowa chakudya, majaji kumaonjeza manyumba okhala, anthu oti ali ndalama kale. Ife ovotafe tilipo mpaja, nthawi yovota ikakwana nditi zikavotera. Ndifuna ndikuwuzani anthu akumuzi, audio imwe itumize kumuzi kwina kulikonse, kuLumphi, kuNkhamenya, ikafika kumene kupaka kuikwendeni, kuyenge twini, ipita audio imeneyi kumakanjira, ikafika mpaka kunamwera kwakauma ku 47, ikafika audio imeneyi. Mmalawi wina aliyense payekha payekha amve musika pa trading ipo. This is the Yaos Empire 2. Ndikulankhula kunena kuti ndikulamula dziko la Malawi ine ngati Brother Salo, ngati comrade wachiyawo, komanso munthu amene ndimafunira dziko lathu zabwino. Ndikulamula komanso ndikuwuza Malawi wina aliyense kuti wake up Malawi, tiyeni tilimbane ndi majaji. Dziko la Malawi tifuna kusintha ifeyo, tilimbane ndi majaji. Ndiponso majaji amenewa ngakhale atamwalira, kodi ndi anthu angati amene amwalira dziko la Malawi ndi ulamuliro wa Chakwera? Kodi anthu amene amwalira alibe miyoyo, amene ali ndi moyo? Koma majaji, kumvetsa chisoni kwambiri. Amalawi nanga tikufuna dziko la Malawi liyende bwino, tiyeni tilimbane ndi majaji. Ndiponso majaji asowe, majaji tamenye khamera kwapha kumene. Timadana ndi apolisi amathira ma tear gas, komatu apolisi ndikokwera kumene tinapunthwa ife ndi kumajaji. 50 plus 1, leronso ayamba izi. Akina Mchacha, Atausi, Anankhumwa, Ansonda, kumapasa mwayi kuti azitukana president wa chipani cha DPP. Simukudziwa kuti pulani yochoka ku MCP, pulani yomwe imene yapita ku makhoti? Amakhotiwo ndi chifukwa chiyani akumalola Anchacha kuti akuapasa injunction kuti akhale kumeneko kwa udindo, pomwe iwo Anchacha akusokoneza? Iwo nkumayankhula motumwa, akina Nkhumwa, akina Mchacha, ina Dausi, kuti amakonda APM. Ife nkumatipempha kumaso. Amalawi, ti ife tisambwambwana ulendo uno, ndikuwuzani. Ndiponso mavoti anuwo mukhale mutavota inuyo, muvote. Ndikukuwuzani pandakhala mukhale mutavota. Koma nangati majaji ake awawa amene akuapasa akina Mchacha awawa kuti akuapasa chilolezo choti azikakhala ku chipani pomwe anu ake chipani sakuafuna, Malawi, sizingatheke. Ndiponso apita Mutharika salamulira dziko la Malawi nangati majaji ake awawa. Chifukwa anthu 4 amene wanchacha, Adausi, Anankhumwa ndi Ansonda, anthu amene walandira thumba ku MCP kuti asokoneze MCP, zaduse myaa. Ndiponso MCP kudusa 2025 tikapanga masewera kupanga osapanga attack anthu 4 amene wawa. Ndiponso a DPP mudziwe, a DPP mudziwe, nanga simukulimbana ndi anthu 4 amene wawa, osasowesa amene wawa, mudziwe kuti DPP yathera pompo. Ndiponso DPP singawine ngakhale atayimira munthu wina aliyense. Anankhumwa aya akuti ndani ndani, palibe amene angawine ndi DPP. DPP kuthera pompo. Ndikuyankhula za DPP lero, mawa ndibwera ndizayankhula za UDF, chifukwa dziko la Malawi ndi mapurezidenti awiri, Atupere Muluzi ndi Achakwera ndapita Mutharika amene akuyembekeza chiyembekezo. Ndiye ndikhala audio yanga ndikupitiliza poti ndiyayitali. Kutsogolo kuno ndizakhala ndikuwaunikira Amalawi. Anthu ena amayankhula zambirimbiri, ndikuyankhula zimene zikamba kunena kuti anthu ambiri 12, anthu amene achuluka Malawi akuti Achakwera ayime, Achilima ayime, ndani, aprofesa ayime kani, ndi anthu ena akuti aprofesa asayime, aprofesa asayime, kutanthauza kuti sakugwirizana kuti MCP ichoke mboma, akufuna MCP ikhale mboma mwemo. Iwo nanga tali anzeru anthu 4 amene wawo, Adausi, Anchacha, Anankhumwa, Ansonda, osapanga chipani chawo cha bwanji? Ma super power amene wawo apange chipani cha anthu 4, anthu awo avotera. Ndi chifukwa chani akubwera kuzaononga, kuzasokoneza? Sakusokonezatu ku DPP, akuwasokoneza Amalawi. Ndiye zili ndi inu Amalawi kukhala ndwii kumayang'ana anyamata 4 amene wawa, kumayang'ana madobadoba amene wawa. Inu muzita akulimbana ndi UDA ndi DPP ng'o, akulimbana ndi inu Amalawi kuti muzivutika. Ndiye tivutikatu, koma tikafuna chilungamo tiye tikaotche makhoti amajaji, chifukwa majaji ndi amene akupangisa kuti anthu amene wazikhala mpaka pano. Choncho ndi mawu amene ndikusiyeni manja mwa Mulungu. Ndikuwuza kuti anthu ena simuyikonda audio iyi, simundimvesa, koma zili ndi inu osamvesa. Koma ndikuwuzani kuti mmene kunapunthira ifeyo ndi kumajaji 50+1. Leronso ayambanso zimene zijazo. Akina Mchacha akapasa nkhani kuti azikalamulira ku UDF pomwe anthu akuyembekeza UDF, ku DPP pomwe anthu akuyembekeza aprofesa kuti akhale aombole dziko lino. Iwo akana, akuti akawauze bwanji? Iwo osangochoka anthu 4 kupita kwa president kukauza president, "Ife tabwera, tiuzeni chilungamo, muyima simuyima?" Ndi azikafunsa pa social media kumene kuti kukalemekeza mwano waukulu. Nangati pali mwano waukulu imene akupanga anyamata amene wamadobado amene wawo masowa zochita. Tapangani chipani chanu nangati muli anthu amphamvu. Simukupanga. Amalawi akufuna mtendere, chiziko atiwombole, inu mukuti ayi. Muli iti? Mwakwera iti inuyo? Nkhanga zaona. Amalawi, nangati mwaona zimenezo, uthenga ndi umenewo. Nangati simunaone, tisiyeni MCP ilowe mboma. Ndiponso MCP ilowa nangati ma mistake awo awa. Ine ndikufuna a DPP nonse mungopanga mademo, anthu amene wandithu asowe nangati mukufuna zinthu zilongeseke. Apo iye Amalawi tipange mademo, majaji onse tithane nawo, njira zake ziwiri, palibe chinaso. DPP anthu atenga contact kuti ayiwononge, akudziwa kuti DPP ndiyo khayi imene ingawine, ndiponso ayiwonongaso MCP kulowa mboma. Zikomo kwambiri. Mene ndine Brother Salo, chizukulu cha Pias kuchokera ku Iyawo National, komanso ineyo chizukulu cha Pias all the way from Mangochi. Asante sana, mukhale ndi madzulo abwino. Lero lino pa 20 4 April, nthawi yanga pamene kuthamangira 3 o'clock chigawo chakumadzulo. Mukhale ndi tsiku labwino, asante sana.